Bugün iş yeri tecrübesine sahip, deneysel becerileri yüksek, güncel mühendislik araçlarını etkin bir şekilde kullanabilen, toplum refahını öncelikli olarak gözeten ve akranlarından bir adım önde mühendisler olarak mezun oluyorsunuz. Bu gururu ve mutluluğu bizlere yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir yıllık iş tecrübesiyle mezun olan gençlerimiz emsallerine göre büyük avantaj elde etmekte, hızlı bir şekilde iş hayatına başlayabilmektedir. Saygıdeğer ailelerimiz, sizlerin bugün yaşadığı heyecanın herkesten farklı olduğunu düşünüyorum.
Müzik